Sswal wis sin, d weltma-tneɣ Faḍila, nettat n Mustɣanem, tettidir i tmurt i lɣerba, i Fransa. Tḥekku-d, tenna-yak tesɛa mmi-s, yesɛa sebɛa, Munir, yesɛa 27 n sna i leɛmer-is. Yemmut baba-s asmi yesɛa 12 n sna i leɛmer-is. Nek tenɛettab fell-as, tṛebba-t-id ttrebga lɛali, yesɛa laxlaq lɛali, meɛna tsebbel iman-is. Tagi tura kan d-iniɣ 27 sna, ṣafi 15 n sna i ur tezwiǧ ara, tɛawed ad tezweǧ fell-as. Tḥerz-it am tmellalt. بارك الله فيك. Walakin tugad fell-as, imawlan-is dihin, imawlan n baba-s-agi, dihin i Fransa, yettxalaḍ-iten akka, neɣ tikwal ttxalaḍen nutni, yerna meḥsub tessen fell-asen leɛwayed n diri. Meḥsub dihin, mačči deg ubrid yelhan. Ḥaca tidak n uteṭṭar-nni, nna-d meḥsub tikwal, mada bi, acu n nnaṣiḥa ad xedmen bac ur tettḍiɛ ara mmi-s-agi. Ur tettḍeggiɛ ara, xaṭer ma yella teǧǧa-t, yettxalaḍ-iten aṭas werbaɛen-is yettilin akkenni, yeǧǧa am baba-s, atan tugad mliḥ, mliḥ fell-as, ad abrid-agi n ṭṭaɛa i d-yewwi qbel ass-agi. بارك الله فيك a Lḥaǧ. Tagi, d wagi ad nwali belli nekkni, amek i qqaren tagi tura, neṭṭfen mliḥ di ddin, xas s lxuṣuṣ tameṭṭut. Ula di lɣerba, tameṭṭut ad twaliḍ amek i qqaren tura, teṭṭef di dderya-ines, tṛebba-ten-id, texdem amek i qqaren akkenni tura, yeɛni i yellan deg ufus-is, ayen i yellan ar ɣur-s, d tameṭṭut, yeɛni, iḥerzen, u zik qqaren-d Leqbayel, amek i neẓra a Lḥaǧ, qqaren-d tameṭṭut iḥerzen tif tayuga ikerrzen. Tagi d tameṭṭut, ncallah, ad ncejjeɛ aṭas, u neẓra amek i neqqar a Lḥaǧ, neẓra belli الله عليه وسلم, deg yiwen n lḥadit, yeɛni, ṭawil, lḥadit, anda yettbeyyin-d lmes'uliya. Yeqqar-d tameṭṭut راعية في بيتها وهي مسؤولة عن رعيتها. Tameṭṭut am urgaz, ilaq ad teḥrez dderya-ines. Tameṭṭut-agi d tameṭṭut igerrzen, axaṭer tenna-d tḍeḥḥa s tudert-is i wakken dderya-ines. U yella yiwen n lḥadit, a Lḥaǧ, llan kra i d-yennan ḍɛif akka, walakin lmeɛna-ines iṣeḥḥa aṭas, yella di Ssunan i yella, yeqqar-d فضائل الأعمال, ya axi, فضائل الأعمال. Ad testchehd u yerna yettcejjiɛ tameṭṭut, yeɛni, iḍeḥḥan s dderya-ines. Wagi lḥadit-agi, yenna-yak, أول من يدخل الجنة هو أنا. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-yak, d amezwaru ay ikecmen ar lǧennet. Yenna-yak, فإذا امرأة, mi iruḥ ad ikcem ar lǧennet akka, yenna-yak, tella yiwet tmeṭṭut تنازعني, tebɣa ad tekcem uqbel-iw ar lǧennet. Yenna-yi-d, nniɣ-as i Ǧibril ɛalayhi ssalam, nniɣ-as, ya Ǧibril, anta-tt tmeṭṭut-agi? Tagi yebɣan ay tezwir ar lǧennet. Yenna-yi-d Ǧibril, yenna-yak, هي امرأة مات زوجها, yemmut urgaz-is, d tameṭṭut yemmut urgaz-is, yenna-yak, ولها أولادا, yeǧǧa-yas-d dderya d imecṭaḥ, yenna-yak, فأبت الزواج من أجلهم. Yenna-yak, tugi ad tɛawed zzwaǧ, amek i neqqar nekkni, ɣef laǧal n dderya-ines. Ɣef annect-agi, yawm lqiyama, amzun tezwar ar lǧennet nnbi ucbiḥ. Ɣef ayɣer? Xaṭer-nni tḍeḥḥa, amek i d-nniɣ tagi, tḍeḥḥa s tudert-is, lajal dderya-ines, d lajer ameqqraḥan. Yiwen lḥadit a Lḥaǧ, anda nnbi ucbiḥ iqqar-d tameṭṭut ay iṛebbin kra, yeɛni igujilen neɣ tigujilin, ad ilin yawm lqiyama d lḥaǧeb, d lḥaǧez gar-as akked times. Ilaq ad d-nini tamezwarut, ilaq ad d-necker tameṭṭut-agi iḍeḥḥan, amek i d-nenna di tebrat-agi-ines, ɣef lajal ines. U Nnabi صلى الله عليه وسلم yella yettweṣṣi-d, yeqqar-d belli ma yella yiwen, yeɛni, iṛebba-d dderya-ines, yeɛni, amek ilaq, yesɛa laǧer ɛaḍim ar Ṛebbi subḥanu. U yeqqar-d di lmuqabil, كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت. Axaṭer ukan ad tḍeyyɛeḍ dderya-inek daɣen si lǧiha nniḍen, Ṛebbi ad k-yefk yiwen n ddnub ameqqran. Tagi, lḥemdullah, yeɛni texdem fell-asen, tḍeḥḥa fell-asen, ilaq aṭas n tlawin i yellan akkagi a Lḥaǧ, mačči kan tagi, aṭas i ixedmen akka, u ncallah laǧer-nsen meqqar ar Ṛebbi subḥanu. Tilawin n ccuhada-nneɣ. Tilawin n ccuhada, بارك الله فيك, swaswa d awal lɛali, ɣef annect-agi, qqimet akken a Lḥaǧ, ad tafeḍ merra merra yeǧǧa, yeɛni yeǧǧa yemmut, neɣ yeǧǧa dderya-ines. Yeǧǧa-tt d taleqqaqt, ur tewwiḍ ara balak ḥetta 20 sna, 22 sna. Swaswa, walakin tḍeḥḥa. Akkagi ad nwali tameṭṭut, yeɛni, di tmetti-nneɣ, di la société-nneɣ, tesɛa azal ameqqraḥan. Tura, nekni awelleh, madam tugad fell-asen si lǧiha, yeɛni, twacult n baba-s. Nekni acu ad d-nini? Aqcic neɣ taqcict, daymen yiwen ad t-ittweṣṣi a lḥaǧ. Ma d-yuɣal akkagi, ad sen-yessefhem, ad sen-yini belli ayen yelhan, ayen ur yelhan ara, ad yettkemmil. Ur s-iqqar ara wagi xlaṣ yessen nnfeɛ-ines. La, daymen, s allati hiya aḥsen, ula ma meqqer di leɛmer, mara ma d-yuɣal s axxam, ad s-tini acu txedmeḍ a mmi, acu k-d-nnan, acu kada, i wakken daymen ad tṣeḥḥeḥ ayen ur yellan ara. Daymen akkagi, am zik, a lḥaǧ, asmi llan dagi i dderya, yeɛni, n Izzayriyen, ttruḥun ar lakulat, iɣerbazen n Iṛumyen, ma d-uɣalen, tayemmat daymen tettɛawad-asen ttṛebeyya, teqqar-asen ayen yellan, ayen ur ilaq ara, ayen yellan yeḥrem, ur ilaq ad txedmeḍ, ayen i k-d-ifka Rebbi, laxlaq lḥamida, akka texdem tagi a lḥaǧ, d wagi d aweṣṣi-nneɣ fell-as, ad tkemmel, ad ten-twelleh ar ubrid n lɛali, u amek i d-nezwar awal, tameṭṭut, amek i qqaren akkagi, iḥerzen, tif tayuga ikerrzen, akkagi d-ǧǧan awal Leqbayel a lḥaǧ. Akka, iɛuzz Rebbi. Sswal i d-iteddun, sswal gma-tneɣ Muḥemmed.